við sexy part 2. Sexy, sexy, sexy. Já. Þetta samt ekki sexy. Nei, því miður, eða ég skildi ekki alveg. Nei, við þurfum að ansa að ræða þetta. Já, við sem sagt, bara í saklis okkar, ætlum við að fara að taka upp Sexiest Woman Alive, af því að við gerum ráð fyrir því Já. Að People Magazine var með Sexiest Man Alive og Sexiest Woman Alive á hverju ári. Já. En svo kom bara ljós að það ekki svoleiðis. Þeir eru bara fucking dónaleg. Já. Ég veit ekki hvort þau eru búin að missa ykkur umræði að það hefur verið cancelled eða... En af hverju bara cancelled fyrir kvenmenn? Ég skil það ekki. Það er engan sens. Nei. Af því það svona ein og ein sem maður finnur, skilur við, eins og 2014. Það er eina sem ég finn, skilur við. Sko, máli maður er alltaf vita af Sexiest Man Alive, það er alltaf verið. Já. Og ég hef alltaf vita að það eitthvað titill gefandi kvenna líka. Já. En það máli bara, var það cancelað eða erum við bara mismuna og hefur það alltaf verið bara most beautiful? Já, ég held í alvegurinni að sé til en það bara grafið eitthvað, sko. Já. En ég manst að í senst þætti þá tölum við að ég sagði við þig bara, ég hef aldrei hefst, munað eftir að það var eitthvað Sexiest Woman Alive. Nei. En það hjælti ég bara að það færi fram hjá mér. Já, já. Það ekki huga að það væri ekki. Það væri bara ekki, nei. Nei, en maður finnur svona einu og eina, en senast það sem ég finnir frá 2014. Já, hvað sé bara búið að grafa þetta? Ó, hvað sé bara hægt? Já. Ég veit það ekki, ég veit ekkert. En ég, þú veist, svo... Ég manna bara alltaf eftir þessum, þú veist, eftir að konur hefur fengið ykkur titil líka, alltaf þessu tveir titlar sem maður býð eftir Sexiest Man og svo að ég hélt Sexiest Woman. Mm-hmm. En svo fann ég bara, þú veist, það titil sem að People hefur gefið út frá 1990 Most Beautiful Woman Alive. Já. En af hverju þær beautiful, þær sexy. Ég skil ég. Með svo svo gent. Já, ég vil að sé þetta bæði. Já. Á báðu kynunum. Eða hvort. Já, trú. Bara, þú veist, annarkvort ekki. Eða bara höfum þetta jafnt. Já, ég skil ekki. Konur eru líka sexy, ég veit ekki, sko. Ég veit ekki hvort að sé eitthvað sem að vilja ekki vera að tala sexy, en þú veist, ég var offended að það væri ekki til svona sexy listi eins og... Eins og fyrir kallmenn. Já, því sexy eru upp á alls orðið okkar, sko. Já, sexy, sexy, sko. Já, what, sko. Alveg glórulaust. Það bara kæla mig niður innan með te. Það svona teitt. Já, það veist. You know what I mean. I know what you mean, honey boo-boo. Honey boo-boo. Þetta gerir svo vel. Takk fyrir. Við erum svona tressar, skilur við. Já, já, við erum alltaf tressar. Já. Við erum bara múðgar. Já, við erum bara svona múðgar. Ég var andjúks. Við vorum bara, ok, við velja eitthvað annað topic. Og ég var bara, nei, betið, hvað í gangi? Já. I need explanation. Ég bara, þetta makes engan sense. Já, mjög múðguð. Já. Ég veit ekki okkur, þess kannski ætti ég ekki voru móðgu, en ég, mér finnst það við... Jú, ég móðgu að því að hinn listin er Já. Svo, obvious og til. Frá því 1980 okkar skilur. Já. Excuse me? Excuse moi? Ég veit ekki, ég... En það allan að listi sem við ætlum að fara eftir í þessum þætti í dag, sem er sem sagt People hefur gefið út Já. Most Beautiful, eða þeir kalla þetta blað bara The Most Beautiful Issue. Mm-hmm. Þannig, þú veist, það eru til fullt af magazines, Já. Svona kall, svona menn magazines sem eru með Sexiest Women Alive. Mm-hmm. En við erum móðgæðar að því að People er ekki búin að gefa út og People er svona... Er þetta ekki, People Choice Award og er það partur þessu? Nei, ég veit ekki alveg hvort það sé partur þessu. Að ég sá mynd af Kate Upton sem að vann Sexiest Woman Alive, sangað þessu, með bikar, sko. Já. People's bikar. Og ég bara, er þetta People's Choice, já, Sexiest Woman Alive? Já, meinar, í skili. I don't know. Ég veit ekki, ég veit bara ef að People er að gefa út þennan titil fyrir menn, þá ættu við bara alveg eins að gefa út fyrir hvern menn. Já. En þeir eru grunlega með eitthvað, þú veist, eru með lista. Bara most beautiful, þannig að við ætlum að fara yfir frá 1990 hverju hafa verið kostnir sem það, valdnir já, valdnir most beautiful já, sérst hvað kvenmenn algjörlega, en áður við gerum það já, þá ætlum við að minna ykkur á að tepósreifurinn er bara aldrei betri hann er aldrei betri í Facebook uppu hann, fyrst, er ekki líka ána með það við erum svolítið late to the news þegar þess að þáttu kemur út en þegar við vorum að ákveða hvað eitthvað verið tepósreifurinn þá var ég að berjast fyrir Lucky Charms já, oh my það god það var helvitis issue núna sko. Oh, það rót, nei sko, ég alveg ný ég fyrir að gráta yfir þessu sko. Já ég veit að við erum senior to the news núna já, þegar þess að þáttu kemur út en eins og þið veit að vorum að taka upp fyrir fram en núna þegar við erum að taka þetta upp þá nýlega komnir út þær fréttir að Lucky Charms sé hætt í sölu í Íslandi já, og Birta, við vorum með hérna Við vorum alveg svona smá að þræta hvort það eitthvað Birta vildi sem mikið hafa Lucky Charms sem topping. Já. Ég var bara svona, og ég elska Lucky Charms meir en allt. Já, já. En
mér fannst það eitthvað svona, ef ég sitta þessum topping, ég held bara að leggja til þessu, er þið svona soggy. Já. En byrst það bara, nei, þú bara fljótur að borða og það var svona crunchy. Ég bara, en svo komstu að því að það var líka eiginlega alltaf búið. Þa, já, sem þá, að það hefur verið doldið trú, þannig að ég var bara svona, yes. Nú skiljum við af hverju, þú veist að það eitthvað mjög erfitt að fá það á þessu landi, en líka bara núna í dag, þú veist, það væri alveg glatað að við varum með eitthvað topping og svo væri núna að breyta efnum. Það er glatað. En það er alltaf allt til í allt okkar, sko. Já. Það er alltaf til öll innhaldsefni. Það er ekkert sem er eitthvað að hætta, sko. Við snikkarskörn skilur, þau snikkars er ekkert að fara hætta. Oru er ekkert að hætta. Nei. Nei. Þá bara, þú veist, þá flýt ég. Jarðabur. Tepusrefurinn er, þú veist, hann heldur sínu fari. Mm-hmm. Þetta var bara, þetta var ekki meint að bí. Trú. Ég trú að þannig hluti, sko. Já. Bara var bara ánægilegt að þú varst að þræta á móti þessu. Já. Það var eitthvað svona inn í mér, bara svona það ef vera að fara að banna. Já, þú bara fannst þetta á svona. Ég sem það hafði ekki hugmynda að vera að fara að banna sko. Ekki heldur. Það var eitthvað svona, einhver búin að segja við mig, ég man ekki hvernig var, bara því fórum í bústa einhvern tímann. Og sagði eitthvað mig, já, leggja sér hans ekki til, að því bara mann sér að kaupa leggja sér hans og leiðinni. Jú, ég, já. Já, þú ætlar að kaupa fyrir mig. Já. Já, og þú vissi, samt ekki að vera ekki hægt. Nei. Nei, það sagði eitthvað mig, ég eitthvað, ó, ok, hvað þú bara eitthvað annað, skilur við. Já. Og þá fór ég bara að kaupa mér stokk, skilur við, að ég fann það ekstar, eitthvað búð. En ég hefði ekki nóg. Nei. Því að ég vissi ekki að fara bara bannað, skilur við. Bara hætta, já. Það er bara rer. Já. Já, ég nefnilega að því að maður búin að taka sig að lökja tjómsa ekkert oft til í öllum búðum. Mm-hmm. Hennar maður ekkert svona, ok. En kóka fannst líka hætt skiljum, það er alveg gróft. En kosti betra, við erum fara svo langt út sem hann, en kóka puffs eða kóka pops. Kóka pops. Það er miklu betra. En kóka puffs er bara svona mikið svona OG. Já. Þetta er bara svona öll börn eins og kóka puffs. Mhm. Mm-hmm. Þú veist, ég persónulega, þú veist, ég fæ mér morgunkotna ekki á mótnaðan, ég fæ mér svona sem snarla kvöldin eða eitthvað mm-hmm. og ég myndi allan daginn, en samt kóka puffs og seriós, sko. Já, það reyndar, þetta er alveg geggja kombo, sko. Þetta er alveg sad news. Líka, þannig að það er alveg til svona gegg góðir kóka puffs hérna kóktelar. Já. Réppi. Vá, langt síðan, réppi. Langt síðan við fengið hérna það. Já. Vá, það er ekkert gott, sko. Nei, það ekki gott, það mjölk, bara stemmingin, sko. Já, mjölk sem áfengi, það ekki mitt, svona White Russian og... En þú fyrir ekki beilið sér, neitt þannig? Jú, jú. Ég er að fá mér eftir þetta, eitthvað, skilur. Já, já. En ég myndi aldrei vera bara eitthvað, ég myndi alltaf velja vinkil og segja beilið, sko. Já, já, já. Mikið vín, það er svona mann, jólalegt finnst mér beilið svo þannig. Já, svona næsa, það er að fá sér söru og beilið, skilur. Svona cozy, cozy vibes. Smá svangar en að grilla, en þú veist. Whatever. Allavega. Allavega, tepusrefurinn, það til í allt, alltaf allt til í hann. Já. Engar ágjör því að innihaldsefnin fara eitthvað að hætta, sko. Nei. Annars bara búið til nýjan. Já, þá bara verður það að vera slös. Já. Who knows? Who knows? Who knows? En svo er það líka, lögar spa organic skincare. Oh, veistu hvað ég elska? Hva? Bodylotioni, vanilu. Oh. Það ég elska nice. Bara body lotion. Ég líka. Mm-hmm. Ég eins og duglega að bera á mig núna, ég svo stolt af mér þegar ég man eftir að bera mig á kvöldin. Að það er alltaf svo mikið bara gera allt í andlitinu. Mm-hmm. Svo bara don't forget your body. Já, það er svo bara hydrate your body, sko. Ég skil ekki fólk sem er, þú veist, bara að hugsa andlit skincare. Nei, ég skil ekki að fara úr sturtu og finnast ekki líka með enn þurfi eitthvað. Umitt. Eða þú skilur núna, og ég var ekki svona, sko. Nei. En núna sérstaklega eins og þú veist, að því nú erum búin að venja mig á að setja á mig olíu alla daga, alltaf því búin sturtu út af, þú veist, með bumbu og okkur svona, að hérna, sérst óléttu bumbu, að það gott fyrir húðina. Mhm. Að hérna, ég var ekki alltaf svona að ég þurfti, en núna bara, ég get ekki ímyndum með labbu sturtu og set ekki á mig olíu eða body lotion, eða eitthvað svona sem hydrata líkamann. Sammála. Og það sem ég elska við body lotioni, þannig vanilu, mm-hmm. er að það er svo létt. Já. Það er svo stundum sem maður þarf eitthvað svona, ekki alveg sem maður sóka manni eins og olía. Nei, nógulega. Það er svo gott kvöldin, mm-hmm. en þú veist með vanilu body lotioni, það er svona, ég get sett að mig og hoppa í gallabuxum. 100%. Það og það er sem maður fær svona fóbíu þegar maður aðeins og rakur og já, aðeins mikið olíu og farið fötin. Já, það er svolítið svona, óh, ég er skýt út ef manni já. Líður eitthvað svona en ég á ekki bótilega svona, ég eftir að fá bara hérna áfyllingu á því já. En það sem ég nota þegar einmitt, ég þarf svolítið að flýta mér mm-hmm. eins og í morgun þegar við vorum pínu seinar það var ég að flýta mér úr styrtu já. Og þá nota ég bara sjáur olíana í styrtunni Flýti þá færði alltaf að raka þein en þú ert ekki, ekki að tróða þeir í gallabuxuna einar. Einmitt. Vildu að skil kæmist í þær en já. Já. Við mælum með
Laugarspa Organic Skincare. Það finnur allt fyrir líkamann. Everything. Muna hugsa líkamann líka. Já, það ógislega mikið. Það sturtan, vatnið hydrætir ekki húðina, sko. Nú mistum bara að þurrka, sko. Já, það gerir það. Sem mjög ironic. En þess að þurfum við að hugsa það mjög ironic. Já. Líka sérstaklega, þú veist, núna svona bjart í lofti og þannig mjög sérstaklega ef maður búin að setja út eða vera úti yfir dag og maður kannski reyna á smá tani auðvitað sólvöðn og allt það en alltaf þegar, þú veist, eða því ég voru útlöndum og þannig, ég gæti ekki ímyndum að fara styrt og setja ekki á mig Nei. Þá, maður finnir bara að sér næra húðina já, bara, bara maga þegar sólinn ekkert búin að þurrka hana svo með vatn og það þurrka hana krispana maður að taka þetta crisp já, the crisp anyways getum talað mynda alltaf lengi held ég já. Ef að kíkja á hann að lista. Já, þú sendir mér listan sem þú fannst. Því að ég minn eini hvað er erfitt að finna eitthvað góðan lista, sko, eða þetta allt góða listar, en bara eitthvað frá ykkur sem ekki hefna, eitthvað Men's Magazine. Já. En ég satt með eitt lista þar, við getum farið það. Ok. Á eftir. Ok, ok. Förum yfir þá bara núna til þess að byrja með. Þessi Most Beautiful sem að People hefur sérst gefið út sem 1990. Já, og þau gefa út issue, svona blað eða ekki, og þær sem eru framan á coverinu, þær eru þessar most beautiful það árið. Það árið, þannig já. Þannig að það eru einu svona ári. Já, og þetta issue kemur út ólíkt hinu sem kemur út alltaf enda árs, þetta kemur út sumarið. What? Já. Interesting. Þannig að spurning, já. Já, skoðum þetta. Skoðum þetta. Til þetta. Fyrsta sem var valin hérna 1990, Most Beautiful Celebrity, eða hvers kona, ég veit ekki, hérna er Michelle Pfeiffer. Hver er það? Nú veit ég ekki hvort ég sé að bera nafna hennar fram rétt, en við öll séð hana. Öll séð hana. Já, ég séð hana, sko. Og hérna, hún leikur leikur til þessi Scarface, Batman Returns. Oh my god, hún í Ant-Man. Já. Þetta er, hún er að leika mömmans, nei, mömmu hennar hérna. Hún leikur í Maleficent. What? Er hún að leika nornina þá? Að... Nei, það Jennifer. Já, tjók. Jennifer. Það hvað heitir hún? Angelina, vá, ég hugsa bara hún heitir Jennifer. Ég var að hugsa Jennifer Jolie. Nú, hún sem þetta líka ykkur queen. Queen já. Ingress. Ingress. Alla va. Já, ok. Kikjað. Næsta. Já, hún var 1990. Já, mjög falleg. Ógæsla sætt. Svo er 92. Hvað konur er þetta? Hvað gerist þér 91 líka? En, ok. Já, bara. Já, þetta er bara svona. Svona er þetta. En Jodie Foster var árið 1992. Hún leikur í Silence of the Lambs. Það er geggjumynd. Já, Taxi Driver líka. Nei, guði, ekki sjáum, er það ekki hryllingsmynd? Silence of the Lambs. Já. Já, ég horf ekki hryllingsmynd. Nei, þetta er svona morðingamynd. Ó, oh. Veistu, það er ekki eitthvað drauga mynd. Hún er leika í mjög spooky myndir með þessi kona. Já, hún er spooky, sko. Við þið, ekki er þetta gælan úr Flight Plan? Aðal gælan. Ég veit ekki. Hún er uppáhaldsmyndi mín. Jú, hættu hún. Og hún er búin að eldast, ég veist ekki að, hérna. Já. Hún er fullaninn bara. Hún var 29 ára þegar manntitilinn, Most Beautiful Woman. What? En þá var hún líka nýbúin að vinna hérna Óskarinn fyrir hlutarsitt í Silence of the Lambs. Já, mínus. Mm-hmm. Það er alveg 92, já, ok, hérst að varum komin töður stak. Nei, hvað er þú? Ég veit ekki, ég bara ruglaðist. En það var Jodie Foster. Þetta er svona, já, það er ekkit allir sem vita kannski hver hún er samt svona kunnulegt andlit. Já, ég ætla að kannast við annars, sko. Já, já. En já, en þarna erum við eins og með 60s Men Alive. Mm-hmm. Þarna er eitthvað, svona, einhver svona stórmynd eða eitthvað. Já, að gerast á sama tíma. Típist. Sem bara gekkja. Mm-hmm. Síðan er það 93 ári setna. Cindy Crawford. Já, 27 ára Cindy Crawford. Supermodel. Já, hún er náttúrulega hérna hún leikuna Já. Og hérna supermodel og var líka gift Richard Gere sem við tölum í síðast þetta var líka kosin. Já, og var líka kosin Sexiest Man Alive, já. Ó, nefnir, var það ekki Sexiest Couple? Jú, hann var hann ekki Sexiest Man og svo líka Sexiest Couple. Var hún ekki með honum við Sexiest Couple? Jú, það getur verið. Minni það. Mér minni það. Alla var það, þú veist, hún fekk líka titilin The Most Beautiful Woman. Já. Alive. Ok, kjöpti pæ, sko. Þarna var hún búin að vera mikið umræðinu.
Passi. Það er bara síminn hringir hérna. Gleymdi þetta á Silentin ásakið þetta. Já, já. Ég líka með svona... Já, þú ert með Siri, ég segir hvernig að syngja. Já, segir alltaf nafni á fólkinu. Á hverju? Ég veit það ekki. Ég gerði það fyrir svona óntjóð svona 3-4 árum. Finnst þetta næs? Nice? Ég hafa bara fæði. Já, ok. Það eiginlega þetta veit ég alltaf hverju mér að svara hverju ekki. Já. Eftir, ef svona síminn landi burtu, þú heyrir því svona... Já, svona ég veit því svona, ef það kemur bird alive því, þá hleyp ég skilur. Já, hleypur. Já, en ef það kemur skilur að múta, það upp svona, æ, það var þetta. Já, tengi. já, svo förum við í árið 1994 og þá það Meg Ryan sem að vinnu titilinn. Ég hef oft heyrt nafnið hennar, en váka ég vissi ekkert hvernig leit út. Ekki þegar hún var yngri. Nei, maður sjá hann í alvörunni. Alvörunni. Jú. Eldri. Google hann nefnilega Meg Ryan, af því að þú veist alveg hvernig þegar hún er eldri. Algjörlega. En hérna, hún sérst leikona. Já. Hefur leikið í menn Harry Met Sally. Hún var svona Margot Robbie í síns tíma. Er það ekki? Jú, mér með það. Það var heyri oft svona í bíómyndum, oh, Meg Ryan, skilur. Já, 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 hún var alveg svona algjör... Megababe. Algjör megababe. Og ef þið, þú veist, sjá myndan í dag, það var svona, já, ég var alveg 100% séð þessa leikonu, þú veist. En hérna... En hún var, svo sagt, já, 94, most beautiful woman alive. Leikur í Sleepless in Seattle. Mm-hmm. Og þá voru það, ég held að það var, myndi var nýbúin að koma út þá. Já. Mm-hmm. Cute. Síðan, 95... Oh my god, okkar kona. Okkar kona. Courtney Cox. A.K.A. Er því þar? Jú, jú okay. 95. Já. Courtney AKA Cox. A.K.A. Monica Geller. Ok, Friends. I love that. Mm-hmm. Undan, hérna. Anstorm. Jennifer, já, ég kemur svona óvart. Mm-hmm. Ég svona gullfalleg, en... Anstorm var svo hæpi, sko, því var með bara pittu og eitthvað. Ok. Mm-hmm. En við vitum öll hver Courtney Cox er. Mm-hmm. Hægi? Jú. Monica Geller. Og þarna er náttúrulega Friends byrjaði þú. Nákvæmlega. Það er bara obvious choice. Oh yeah. Oh yeah. Síðan það 2000. Hvað, þú sleppa 5 árum hana? Já. Hvað, það byrja rálega að gera í sexist mér live og þú hefur ekki tíma í þetta. Þú veist letingar. Ég veist það, ég bara múguð, sko. Já, ég líka. En það við gátum gefa okkur þessi konar myndi vera svo lista. Bara á hún sig komin fyrr. Mm-hmm. Julia Roberts, bara most beautiful smile in the world. Já. Það svolítið svo leið, sko. Það var 2000, þannig er hún alveg, sko... Hún búin að vera svo miklu þarna, já. Pretty Woman og hérna... Notting Hill og... Svo mikið að myndum. Best Friend's Wedding, Runaway Bride. Já. Hún bara allir bestu... Rom-com-myndum. Lítið til 2000. 100%. Elska sem myndir. Elska hana líka bara. I love her, sko. Hún bara svo falleg. Já, bara svona, og bara svo yndisleg. Já, þá sem að þekki hann ekki neitt. Nei. Má bara veit hún bara nice. Já. It's the smile. True. Hún átti að koma í svona Friends líka. Er það? Glemst, já. Hún var ekki hún að deyta Chandler og Chandler girti niður um hana þegar hún var yngri Alveg og hún helsi. Alveg rétt. Oh my god, það gleymist. Já, það gleymist. Sjöfum fyrir við í 2001, þau sem nefnt að gera það það ár. Já. En það var það Catherine Zeta-Jones. Hún er líka. Og veistu ekki hvað Catherine Zeta-Jones er? Hún er algjör, hún er svo sleikuna. Mm. Hún er algjörs megababe, sko. Megababe, hún leikur... Nýjasta sem ég man að hún leikur í er hérna... Ó, söngmyndin. Hvað heitir hún? Já, Rock of Ages. Hún er búin að leika í fleiru eftir það. Ég bara, nýjasta sem ég man var að leika í Rock of Ages. En hún er líka í hérna... Terminal, hafði komin, Tom Hanks. Já, og söngmyndin í Chicago. Ég horf ekki að söngmyndir, sko. Nei, sko, Chicago söngmyndir. Oh my god, hún líka svo ógislega, hann, það er sér, Chicago bíómyndin, gerir sér satt í kvenna fangelsi. Oh. Og hún drap eiginmann sinn og sestu sína og er, okay. Fyrst, kvenna fangi og er bara geðveik cool. Damn. Mm-hmm. En, ok, ég skrullar svona rættið myndirinn og þá er svona eiginlega enginn sem ég sé, sko. Nei, sorrow. En hefur þú hefur séð hana? Já, maður kannast alveg við hana, en samt ekki eitthvað að ég muni eftir henni, sko. Ok, en hún var bara, þú veist, mesta megababe, sko. Já. 100%. Þannig að ég skil alveg hún sé á svona lista, sko. Algjörst beauty. Bara svo fyndin, en það svona, eitthvað viðtal við hana.
Bara eitthvað, she had a little help looking her best. A night moisturizer. Oh, wow. Shame on you. Hvað? Bara skrítið að því, þú veist, hún að segja hvað hún gerir það að líta svona vel út. Já, okay. Night moisturizer. Night moisturizer. Einmitt. Fyndið. Og svo segir hún stundum lítið út eins og selur af því að ég er svo lathered in stuff. Ok, hún svo við þarna. Já, hún alltaf eins og selur eins og styrtu. Já. Svo mjög lathered. Mjög lathered in moisture. Já. Riser. Ok, nice. Ok, heldum því án fram sko. Jöp, þá er það 2002. Nicole Kidman. Við veitum öll hver það er. Já. Það er einmitt leikonan. Nicole Kidman. Hver mann aftur gift í dag? Hún gift hann að sönguarunum, ekki? Ég veit ekki um hana. Hún gift... Ég held hún sér gift hann að country sönguarunum. Er ég rugglunni við eitthvað annan? Keith Urban, já. Hún gift honum. Hún var með Tom Cruise. Já, hún var bara með Tom Cruise. What? Keith Urban, það ekki gæna ædolunum eitthvað? Jú, hann sem country sönguarunum. Já. Algi dulli. Já. Já, hún í Big Little Lies, The Undoing sem kom út í daginn. Já. Ef jólin. Daginn, já. Ég segi daginn þú varst í 5 ár, sko. I'm sorry. Hún leik í Aquaman. Já, flókið sem flott leikana. Hún er alveg búin að make a comeback núna. Já, mér finnst það líka. Hún er alveg, þú veist, hún var alveg í mörgum svona myndum back in days. Mm-hmm. Og svo núna hún bara aftur on the rise. Mm-hmm. Love her. Já. Kækja. Ég má bara eftir núna myndir sem hún var norn. Hvað myndi það? Ég man það ekki, Witched eða eitthva. Já, jú, Bewitched, jú, Bewitched, já. Við vil fara. Love him. Ok. Það var 2003. Já. Ok, já. Þetta líka svona obvious choice. Halle Berry. Halle Berry. Ætli... Bond, sér nýbúin að koma út að það. Og var hún Bondgela? Fyrir ekki, ég að meina Catwoman. Ég var hugsa það, já, Catwoman. Var hún samt ekki Bondgela? Ég veit það ekki. Er hún ekki amerísk? Eru líka ameríska leikonur? Oh my god, Catwoman með 3.4 af 10 MDB. Þetta var sko upp á alls myndi fyrir ég á lítil. Í alvörni? Ég held ég hef aldrei séð svona lilla einhvern. Ok, Helberi var líka, hún var líka bóndgela. Þannig að ég var ekki hérna... Þú manst það alveg. Ég man það. Já. En já, varst að spyrja, eru amerískar líka? Já. Ég veit sko ekki bóndi ég spond, sko. Nei, en Denise Richard? Já, hún var bóndgela. Er það ekki? Og Denise vinkur nokkar Jú, hún er bóndgela, já Jú Já, ég veit ekki sko. Þetta Jú Ég hugsaði bara, er ekki gæ Er þetta leikarnir yfirleitt En að Breiðar Já Veit það ekki alveg Nei, ég er George Clooney Náttúrulega amerískar ekki Var hann ekki bónd? Var hann Var hann ekki bónd? Það er svo lélega Hvað er bond? Í gangi hérna? Hann var rúglegt bónd Jú Þessi nýjast það var svo típsi Nei gæði. Hvað var hann? En hann var ekkit bond Það var samt alveg hérna Það eru mjög marga fréttir hérna Why hasn't George Clooney played James Bond? Já Oh my god, vat að hverju hélt í það? Ég veit ekki Hvað heitir hinn hann? Aðalgæðin Pierce Brosnan Nei, hinn Sean Connery Connery, já, ok, what, ok okay. Anyways. Okay, þú mun halda okkur við listan sem við með fyrir fram okkur. Pierce Brosnan er Irish. Já, okay. 2003, þá var það Halle Berry, en hérna það hlýtur bara vera út af Bond og Catwoman og því. Já, Catwoman kemur þetta 2004. Já, okay. En samt já. Já. Hún á þetta bara 100% skilur. Já. Gorgeous. Hún er svo sæt. Svo sæt. Mm-hmm. Síðan er það 2006, þau hafa bara gæna gefist upp annað 2005. Nei, 4 og 5 Þá var það Angelina Jolie Okkar kona, sko Við hefum líka getað að gefa okkar hún var enn Já, 100% Bara, akkur ekki fyrir Já Hvenær kom en Tom Raider Tom Raider, það miklu fyrir heldur en 2006 2003 Já Steikt hún hafi ekki verið þá Það sem 2002, nei, nummer 2 Tom Raider 1 kom Ekki hvað í kringum 90 Árið Að koma alltaf að snemma, ég var alltaf að spila tölvuleik því að lítið. Já, sko. Mitt. Að gefum bara tölvuspilið því að googla það, sko. Já. Alla vann að hún, Jolie, fekk titilinn 2006 sem Most Beautiful Woman Alive. Love her, sko. Mm-hmm. Það kom 2001. Ok. Það sem breytir ég ekkit okkur á valin 2006, en já. Nei, þannig að ég er að leika að þau voru tvær eða ekki. Það var bara ein.
Tom Raider myndir. Já. Ekki hugmynd. Tvær. Já. Og hinn kemur 2003, þannig að Já. Svona þessum tíma. Þetta svona 2007 síðan árið setna það var að Drew Barrymore. Drew Barrymore. Minnst það líka svona Já, hefði getið gefið mér það. Já. Þegi, hún væri að svona lista. Jú, cutest. Mm-hmm. Svo sætt við þekkjum öll Drew Barrymore úr 51st Dates. Það fyrsta mynd sem þetta alltaf hér. Já, mér líka. Við erum oft talað um hana og við erum alltaf bara svona Svona leikið í ógeðslega miklu. Já. Og ég ruggla hana alltaf saman við leikuna úr Bridget Jones Diary. Sem er svo skrítið. Ég veit það, það er svo steikt. Það ein leið leikuna, sorry. Já. Hún leikur líka Charlie's Angels. Mm-hmm. Það sem ég elska Charlie's Angels. Hún leikir E.T. þegar hún pínlítil. Já, tiny. Ok, þá næsta ár. 2008. 2008, Kate Hudson. Það er líka svona, gott að gefa okkur það, sko. Kate Hudson. Hún cute. Hvað að gera þannig? 2008. 8. Ten Things I Hate About You? Nei, ekki til að segja, hvað heitir hún? How to Lose a Guy in 10 Days. Já, Kate Hudson sérst leikuna. Já, það hún gáði 2003. Já. En hún búin að leika í nákla. How to Lose a Guy in 10 Days. Bright Wars. Geggjumynd. Mm-hmm, geðvikmynd. Og alls konar. Alls konar, þetta leikuna sem við öll höfum sé áður, sko. Já. Yes, sir. Yes, sir. Hérðu, næsta ár. 2009. Christina Applegate. What? Veitðu, veitðu, ég kannast þið hana úr mörgu. Mm-hmm. Þetta er amerísk leikona. Já. En þetta er svona, ef þú googlaði hana þegar öll sé hana. Hún leikið hana þátt hann hana um daginn sem ég voru að horfa á. Hún hefur leikið í svo miklu. En þetta er svona, hún eiginlega alltaf gaman leikona. Já. En við svona verið svo oft líka auka hlutverk. Já, hún er ekki oft að, já. En jú, hún leikir hérna þáttur hún Dead to Me. Já, alveg rétt, Dead to Me sem er á Netflix. Já, þeir eru skellir. Ég datt alveg inn í þá. Ég líka. Þá var hún aðal. Já, já. Annars hefur hún verið tlust, í Anchorman, já. Bad Moms. Alls konar svona. Það er allir sem allir kannast við, sko. 100%. En hérna, skellir þetta að hún var á coverinu? Já. Og hún var valin á 2009. Já. Og hérna, en þarna var hún líka mjög opið, það segir hérna, hún var mjög, þú veist, að tala opinskátt þá hún var nýbúin að greinast með brjóstakrabbamein. Æ. En hérna, og hafði farið aðgerð og var að læra að elska nýja líkama sinn. Ok. Og hérna, þú veist, eins og það stendur hérna er eins og brjóstin, við bara verið, þú veist, bæði tekin. Já, ok. Þú veist, bara eitthvað ekki brjóst aldra, það bara gekkjað. Já. Já, elska það. Cute. Bara jákvæðin á þetta og svona. Þá förum við í 2011, þegar þess að skáðust upp ára 2010. Já, bara bæði 2010, halló 2011, J-Lo, sko. J-Lo, hún er svo sæt. Hún er sætist. Þarna er hún, hvað ætlum sér gömul að það? Jú, hún er hérna, hún er skalið þegar að segja 41 og svona. Hvað, þú veist? Já. Hún lúkar svona tvítug á kárinu. Ég veit kárinu. Það, en alltaf er ekki heldig góð, sko, hvað er hún að gera svona? Hún ekki, hún er lizard people, sko. Bara það lítur að vera. Það bara getur hérna. Það var 41 ás í dag, sko. Já. Og með að við, það er 10 ás síðan, hún var valin hérna og hún lítur alveg eins út, sko. Bara, það er ekki munur. Neip. 10 árum. Vakk, sko. Ok, ég vona að ég var þessu hún. Ég líka. Bara, alveg bara frosin. Hvað segir hún? Hún bara með nætukrem eða hvernig? Nei, hún bara, what do you do? What do you do? Nei, hún segir hérna, þú veist, hún hérna, æfi mikið og svona. Já, ok. Ok, þannig að þú ert safe. Já, ég safe. Operation control. Já. Beauty regimen, hvað þýða það? Bara svona beauty rútina, já. Þannig að hún segir að hún hérna... Meðferðis regimen. Já. Ok. Mm-hmm. Let's go treat ourselves, sko. Það lítur bara já. Ef að það virkar svona vel, sko. Jöp. En hún var mjög ánað með þennan titil. Ég man eftir þessu. Það? Já, ég man eftir þessu, sko. Einhvern veginn, að því að þú veist, að því að umræði var svo mikið, og hún er 41, skilur. Já, meinas, svo? Og það er til kvót eftir hana og hún segir eitthvað svona, ég er ógst lána með hana titil og ég er bara ánæðist að ég hef fengið hann þegar ekki 25 ára. Já, nákvæmlega, það er geðvægt. Mm-hmm. En hérna... Þetta er samt á greinlega einhver vóða flottu titil. Greinlega, hún er allan ánæð með hann. Mm-hmm. En þá er það 2013, þau sleftu 2012 greinlega. Já, bara bæ.
Hvað er að? Gerir það bara annað hvert ár. En það kannski út af því að þegar gerir þetta sumrin eða eitthvað, það þarf að líða svona já, eitt kannski, ára eitthvað. Kannski. En þá það Gwyneth Paltrow. Já. Já, hún svo mikið svona, svona ameríski standardin no, af American Girl Next Door. Sweetheart. Já, svona já. American Sweetheart eitthvað neinn. Mér finnst það mjög cute. Sko. Hún það, hún mjög cute. Þetta þess að 13, hún mm-hmm. var í Iron Man 3 þar. Ok, sko, shapeið á henni. Hún var í svona topp og leggings og öll í eld og eitthvað. Já, bara, girl, hvað þetta gömul, sko? Líka búin að eignast höfböld þá, sko, held ég. Mm-hmm. Þetta ekki langt síðan þú var, sko. Mm-hmm. Hún bara, hún alveg svona J-Lo típan, sko. 100% og hún segir líka í þessu vitalið, þú veist, hún alveg... komin í kringu færtisaldrin þegar hún kosin að það, sko. Er hún ekki meira, eða þú veist, hvernig hún fætt? 2013, hvað heldur hún sé gömul þá? Allan að hún segir hérna ég held hún sé hérna já, hún kringu færtis. Hún fætt 72? Já. Hún var, hvað, 38? Hún 48 núna. Fyrir 10 ára hún 38. Nei, veitir, 2013? Mm-hmm. Hún orðin 40, sko. Já. Og hún segir, sko, að hún sé ánari með líkamann sinn og þú veist, útliti sitt núna heldur hún var það var tvítug. Geðvitt. Mm-hmm. Það alveg góls. Já, það alveg gaman líka að heyra því maður heldur svona já, já. Að það sé búin að vera í svona besta formi eða eitthvað. Það geðvitt. Hvað heitir það svona bara prime time sem búið eitthvað meginn? Eða bara ekki svo leis. Nei, alls ekki. En hérna, það gekk að það var búin engast töp öðn og bara looking her best, sko. Nei, sko, no joke, sko. Mm-hmm. En elska að það voru bara tvær fertugar inn í röð. Elskum tvær fyrstu ör. Já. En 2014, ég man líka eftir þessu. Ó, ég man eftir þegar hún vann. En þá vann Lupita Nyong'o. Já. Ég veit ekki hvort ég byrja fram Nei. Eftirnafni hennar rétt. Ó, oh, hún Nyong'o, er svo falleg. Nyong'o. En allan Lupita, mm-hmm. hennar leikkonan, og hún er þekktust fyrir að leika held í bara 12 years a slave. Já. Sem ein besta bíómynd. Fekna alltaf Óskarinn. Já. En sko, þessi bíómynd ein besta bíómynd sem við veitum. Ok, ég sko skammast mér að segja að ég var ekki maður að sjá hana fyrir svona 3 árum. Já. Og ég var bara allt og sein, bara, já, bara já. Vá, þetta bara besta mynd sem ég séð. Þetta bara, það eitthvað við þessum mynd. Ég veit ekki hvað það bara, ég held bara öll samsetningin á þessu bíómynd. Ég svo trillt. Mm-hmm. Þetta bara ruglumynd, sko. En já, hún var nefnt best supporting actress. Mm-hmm. Óskarinn, hún átti það sko vel skilið. Ógeðslega flott. Mm-hmm. Þetta var 2014. Síðan kemur 2015. Ok, Sandra Bullock. Mm-hmm. Mættust bara. Aniston ekki búin að vera. What? Bara... Það rétt? Já. What? Aniston ekki búin að koma. Bara taka fram. En ok, en Bullock, hún fekk titilinn 2015. Og hvað það random? Þegar það svona ár sem að, er hún að gera hvað mikið þetta ár? Ég veit ekki hvort að proposal hefur þessi nýlega koma út eitthvað. 2015? Hún ekki aðeins heldur. Jú, okay. 2009, sko. Já, ok. Þú veist, líð tíminn maður. Já. Jú, veist, ég, mann, nýjasta sem hún búin að vera, ég það ekki að The Blind Box eða eitthvað. Bird Box. Það var Netflix. Já. Allar mista að vita þessa mynd. Já, það var því mynd. Það var hræðilegt. Já, allir fóru að bindu þarna með eigin og sér. Og... Já. Men ég skildi ekki hæpið, sko. En ég veit, 2015, hún ekki búin að vera kannski að gera eitthvað sérstaklega merkilegt, eitthvað Þegar hún var þetta, þá svo hún, no really, that's ridiculous. Ég svo þetta ekki samlá, hún geggið, sko. Já, mér finnst hún geggið. Hérna... Laf fyrir, herðu! Hvað? Næsta árið. Herðu, þá var hún 2004 sem og... Sem var ekki inn í listanum á hann. Já, ok. Og 2006 hlaut að vera. Hlaut að vera. Hún búin að reyna 2 titlum. Það Jennifer Aniston. Mm-hmm. Það náttúrulega bara 2004 örgulega kringum, þú veist... Friends Já Og 2016 Ætli myndir hana Hvað heitir hún? Burða Millers, já hún var nýkomin út hana Maður skettir henni, hún var hana Það var bara síð svona Æjana, stöp sína hennar Geður eitt hot bara mm-hmm. Hún alltaf hot Ég veit það, þú veist, það var mjög hot atri Já, en 2004 er mitt ári sem að Friends endar sem það geti verið hún sé að fá titilin þá skilur Já En já, og svo 2016 bara mjög svo nýkomin út eitthvað neginn. Mm-hmm. Fyllt að myndum Just Go With It. Já, hún er svo skemmtileg. Djöldur þetta gamla myndir. Já. Ég vissi ekki að það var svona gamlar. Nei. Þú veist það. Það eldast svo vel, já, þannig sé, sko. Já, ég horfði á það svo reglulega, þegar maður leðir, skilur. Ég mitt. Svo gott að henda einn rom-com í tæki, sko. Það er alltaf gott. Bara hétt betra. Mm-hmm.
En já, hann að hlut að vera og væri að lísta hann, sko. Já, og annars hann búin að fá þetta tvisvar. Við gátum kannski svona að gefa okkur það líka. Já, ok, það er svona, þannig kannski árið sem vantar eru að því að ykkur eru búin að nappa titlinu tvisvar. Já, það geti verið. En samt skilur eins og við sögðum í sexismennalæð. Pikið ykkur annan, ekki gefa ykkur titlinu tvisvar. Já, við erum aðeins með frumkvæði. Það er svo mikið af flottum konum og flottum göllum. Já, er það grínast? Marga konur sem vantar þarna. Mjög. Mjög margar. Já. Hver kem? Where the fuck is kem? En síðan það 2018 sem verðist vera að síðast skipt sem við gefa hennan titil á þessum lista og hérna hafa greinlega sleppt 2017 þá var það söngunan Pink. Já. Það fyrst skipt sem söngunan það. Já. Mm-hmm. Það rétt. Allt þitt búru leikunur eða mótil, sko. Interesting. Já. Geggjöð. En ég held að einmitt í kringum 2018 var hún búin að vera mjög hún mjög svona opin eða svona tala mjög opinskátt þú veist hvernig hún að ala upp stelpuna sína og þú veist hvað það, þú veist, hvað mikilvægt að ala upp sterka karakter já, og svona, þú veist, fyrir kvenmennskir þú veist, að hérna hún svo mikið að tala það að það hlýtur að vera að hafa spilað inn í að hún hafi sér valinn þannig að Most Beautiful Woman Alive að því að fyrirsögnin líka Pink og svo stundur How I'm Raising Strong Kids Cute mm-hmm. Heri, byrði það 2019 ekki 2019? Þannig að ég ekki á sem lista ekki 2019 Ok mm-hmm. En það fyrst Við þið, núna kemur eitthvað svona People's 2019 Beauties of the Year og það bara eitthvað fullt að eða stjörnum Já þið hægt að gefa út kannski Tímarit Já Það geti verið sko Það gefa út bara svona margar beauty of the year Já En hver samt á Á coverinu Einmitt Ætli það sé hægt Hægt með coverin Nefnir þið Jennifer Garner graces the cover of People's 2019 Beautiful Issue Ok Þannig Jennifer Garner var það 2019 Já, hún svo mikið cutie pie sko Hún það sko Hún ekki búin að Hún lítur nákvæmlega eins út í dag og hún Já. Gerði bara Hún svo fallega sko Hún svolítið þar sko Ég sé hana, ég sjónd alltaf mikið á TikTok aldrei Aha. Já, ég veit ekki Nei Ég veit ekki hvað sé hennar account eða hvort ég sé bara eitthvað svona vídeo eða eitthvað Já, geti verið En það var líklega ekki 2020 við séu það Ég held ekki sko En þú veist, hvað Bella og DJ og allar sem stelpur? Góð, Eru það bara of ungar? Já, greiðlega. Já. Eins og rættum seinast, það yfirleitt alltaf ykkur svona aðeins yfir þrítugsaldur. En hérna, þarna voru líka með margar konur bara á fertugsaldri og Já. Sem mingi ekki. Já, bara geðvitt. Og það þarfst að vera búin að gera mikið greinlega. Greinlega. Það erfið listi til þess að komast á. Uh-huh. En hvar Beyoncé? What? Já. Hún alltaf, já, hérna, hvað heitir hún? Pink og alltaf einu söngkonan. Mm-hmm. Wow, enn skrýti. Þetta pínstegt. Queen Bee. Já, mér veist ekki vera búin að setja jafningin metna í þetta. Þetta hlýtur að vera bara leikonur og svo núna þeir að breyta í þessu eða eitthvað ennstanna í endan. Ég bara, ég mér veist ekki vera búin að setja jafningin metna í þetta eins og búin að gera fyrir mennina. Nei. Það fáránlegt. Galið? Ég skil ekki alveg hvað í gangi hérna með þetta, sko. Nei, þú veist, í fyrsta lagi skilju ekki að sé vera, þú veist, kyngera fólk saman hvað kyn það Við erum bara að ræða listan. En við erum bara að tala ekki... það sem ég gert. Já. Við erum ekki eitthvað endilega að segja að styðja það. En ef þetta gert fyrir kallmenn, þá áttu líka að gert fyrir kvenmenn. Já, allain. Held ég. Þess, ég veit það, ég mjög veist allai. Já. Ég veit ekki hvort þetta sé ógæslega ósamlokur. Nei, nei. En mér veist ekki það, ég bara, ja, við erum öll sexy, skilur við. Einmitt. Svo líka þú veist, það rétt að finna alls konar svona eitthvað svona the most beautiful woman in history og svona, þú veist, þetta svo persónubundi Já, einmitt Engun sem finnst sama, eða veist, jú, Nei. Við getum verið sammála En þú veist, það svo margir óslega ósammála Já, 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 eins og við getum verið sammála já, já. En þú veist aldrei að fara heilan heim til þess að sammála hver fallegastur í heiminum Nei, þannig að þú veist, þetta bara fínt að einhver eitt magazine gefið út, skilur Það bara við erum, bara já, að það allir sexy, sko, og sem hátt. Forrest Google, svo fárlegt, ég fann hérna grein, sem eitthvað, hver fallegasta kona í heiminum, bara svona ever, án make-up? Stopp. Já. Hver aldrei að komi?
Það er hvernig heim að make-up. Oh, við erum Nicole Kidman. Kemur Angelina Jolie. Já. En að því að Nicole Kidman var tölum að vera með svona porcelain skin. En þeirst. Þetta bara, fyrst. Án make-up. Já, hvað skipt það máli? Einmitt. Og líka bara, þú veist, hérna, því sem er miskilingur hjá stundum svona ungum strákum og þannig. Eða, þú veist, ungu fólki. Maður ekki setja sér make-up fyrir neitt annan nema sjálf að sér, sko. Ungrýns. Það myndir nefna að gera það fyrir einhvern annan. Ekki neitt. Nei. Þetta bara gert svo manni, þú veist, fyrst mann það bara gaman. Já. Maður getur dunda sér. Og svo ég örulega þetta bara fyrst. Annars myndi maður, þessi líka eins og ég, þess að það myndi ég vera að mála bara alltaf, skilja, þess að maður getur fyrir annan. Já, nóglega. En ég ekki bara að mála mig þegar mér langar að mála mig. Nóglega. Steikt. Já, en þess að ekki það ég vera að mála sig alltaf daga, sko. Já, eða vera ómálaður, skiptir einu máli. Bara you do you. You do you, það er pínu þannig. Já, taka það. Já. Það er bara, þú veist, nenn fólk að hætta pæli hvað er að gera. Ó, gríns. Það er bara að leifa fólki bara að gera það sem þau vilja og Og hætt að dæma fyrir einhver ákvarðan sem þau taka. Þetta bara, kemur ekki við. Nei, og svo líka, þú veist, eins og við oft séð eitthvað svona, eins og við töluðum í Facetune þættinum, það oft eitthvað svona, þú veist, gripin glóólgur við að Facetune eitthvað. Eða breyta líkamann sínum eitthvað svona, og það eru tónum bara stjörnur eða skiptir ekki máli, þú veist, Alltlega. Hver það er. Bara svona, ok, og hva? Einu sem myndi er náttúrulega, ef þetta eru svona fræg celebrity sem náttúrulega stalar að svona smá óheilbrigðum beauty standards sem 100% skiljalegt en þetta er bara þeirra skilur um að geta reynt gert í því og maður það bara einhvern veginn að vera nú sterkur sjálfur til þess að fatta til þess að vera bara að hugsa bara ok, þetta gæti verið þetta mynd skilur 100% og líka bara sér til þess bara tökum bara kæli sem dæmi sér kæli og þú sér það eitthvað svona þú veist það er búið að breyta eitthvað af myndinni eða mjöðminnar eitthvað gardina fyrir aftan hana eða eitthvað þannig sorti myndinu, já. Eitthvað, en það var líka svona ég fæ meira svona já ok, þú veist hún er óörugg líka já, einmitt Skilja, því að þú veist, maður á alltaf ykkur daga sem eru óryggur. En ég horf ekki á þetta og er bara eitthvað, oh, ég hérna, ég held að, þú veist, að þetta vera ekta, skilja. Já, Ég er bara svona, ok, þetta flott mynd, skilja, ég veit það ekki. Já. Ég ekki eitthvað, maður á bara að vera bara svona peace with yourself og ekki vera að bera saman við neitt, þá Nókla. Hefur þetta ekki áhrif á því. Nókla. Ég segi það ólíka, þú veist, fyrir mér, þetta gaf mér meira svona, vá, ok, hún er human líka. Já, hún verður líka óörugg einhver daga. Þú veist að verðum öll óörugg, skilur, og við erum all for þetta, hérna, bara body positivity og bara, og allt bara. En það maður á alltaf einhver daga sem maður bara minn í sér heldur en hinna. Og þá einmitt, þú veist, og maður heldur að stjörnurnar eigi aldrei þessa daga. Eða þeir séu bara... En þetta er bara svo ógeðslega leiðilegt, af því að þessar breytingar sem hún er að gera, eins og maður sér það, skilur við, og því að gardínur eru beglar, þetta er svo lítið. Já. Bara svona, why? Þetta hefði ekki skipt neinu máli. Ég held að upprænilega myndir sé bara engu verri, sko. Nei, ekki neitt. Þetta er svo tilgangslegis bara að stækka eitthvað aðeins mjöðum minna. Why? Já. Æ, ég veit það ekki, mér veist það smá skrýti. Já. En þú veist, ég samt, er ekkit eitthvað að pæla í þessu fattur. Nei. Í Facebook eða eitthvað svona appi sem að breyta líka á hann tínum. Bara hugsaði bara svona af hverju ég að þessu Já. Og til hvers. Já, og hverju breytir þetta? Og hverju breytir þetta? Eða því að þú veist, þú ertur að reyna að gera þetta þannig að þetta sé það lítið, skilurðu? Já, já, já. Þannig að sjáast ekki. Þannig að af hverju? Þannig að why? Já, einmitt. Bara. Nei, 100% sko. Embrace your own body, já. Sko. Og líka bara, þú veist, gott að hafa það bak við eyrana, eyra það, þú veist. Við eigum öll upp og niður daga. Algjörlega. Sem að dæma og bara, I'm on fire! Og svo kannski ég tekur mér einhver mynd og bara maður lúka bara að geða skrítinu út að einhverju engul, skilur við. Bara lýsingin eða eitthvað, maður bara líður eitthvað svona, þú veist, maður bara svona, meh. Já, en taktu frekar nýja mynd í betra lýsingu í staðan fyrir að breyta þar af því að þetta er einhver helst svítringur, sko. Já. Geti ímyndum mér að maður verður bara háður því að breyta, skilur við. Bara eins og stórstjörnu eins og Kylie skilur að koma tilbaka einmitt þar sem þar komi myndir á neti skilur sem hún með svona mjaðmir skilur og svo póstast mynda henni ekki þannig og þú ferður auðvitað bara svona bara smá ruglaður hvernig líti út í alvörunni skilur ef þú ert að gera mikið ég erum ekki að segja að Kylie sé að gera eitthvað nei, við erum bara að það, skilur taka hæpoþerglu dæmi en bara ef að það er miklu erfiðara að fara tilbaka já
finnst mér klæðara. Já, þú ert búin að venja þig og sko aðalega þú ert búin að venja þig á já. Að þú lítir svona út á myndum. Já, það er kannski engin annað að taka eftir í. Nei. En það bara svo poisoned að vera að gera þetta, já, að sjálfur og þá finnast þú þurfa þess. En mér svo geggjaði, ég sá svo mikið á TikTok og það stelpur bara að koma fram bara Veist, og síðan gamla myndir að sér, bara hérna var ég bara háði að breyta mér háð facetune og allt þetta og svo er það að sína bara hvað er fálega skilur og sína original myndina líka og maður bara, oh my god og hún svona, þannig að þær búin að átta sig á hvað þetta galið og þú veist, hún þær bara að segja þetta ekki, eða lukkar ekki alveg manneska skilur, þetta lukkar bara svo mjög já, ég var látt já, ég var 100%, ég var látt til samræði við bara stelpu við þekki eitthvað svona, vorum að tala og hún var í einhverju heimsreisu og hérna svo var ég sýnum með myndir og eitthvað skoða eitthvað svona og svo þú veist, myndafni á, í sundfötum og þú veist, það var venjulega myndin svo var myndin sem hún byrti já. Hún ekki, já, æ, ég breytti aðeins líka bannum, ég var búin að fitna þannig endan á ferðinni já, bara, vá, þú veist hún sagði þetta bara við mig, já. Bara, þú veist, bara sagði þetta eins og það væri ekki að skilja, sem ég frekar hún færi í einhverjum baklás og eitthvað, ég veit ekki hvað það gerst með myndina eitthvað. Já, en, þú sást þetta óvar þegar, já, já, já. Ég var bara að skrölla og hún bara eitthvað, já, þú veist, ég bara breytti myndina því að hérna, að mér fannst ég bara, og ég hugsa vóku það, þú veist, þetta gerst styrla því að ég hugsaði svona hún leit bara að taka sem mynda sér og svo sundfötum, þú veist, vinkonanar whatever sem var með henni og hún hefur verið bara eitthvað, já, skiptir ég málið því með hvað sem ég breyta mér. Ég veit ekki, steikt bara. Já, ég veit ekki, maður hefur alveg dottið í Facetune pakkan, skilur það sem maður er að smúta yfir sig, skilur. Og maður hefur glemt sér. Já, og svo ítum maður á, maður svona, ó, ok. Ok, já. Þú veist, þegar Facetune var nýtt á arma, ég bara smúta þannig að það var ekki húð, skilur, var ekki textur eftir. Bara dúkka. Já. Svo núna, þú veist, það er svo gaman að geta bara verið bara, ég ætla bara postin í beint, skilur. Já, já. Eða þú veist, maður tekur einu bólu eitthvað, skilur. Já, já, 100%. Þetta er svo frelsandi. Já. Í stæðan fyrir að vera bara hvað í Facebook appinu, bara hvað, þú veist, maður smúða allt og einmitt. Æ, veit það ekki. Einmitt. En ég bara að taka þess að sögur sem dæma því ég hugsaði, var hvað rauglega svona meitt léttir að þegar þú lætur taka myndaðir eða ert að taka myndaðir, að þú þurfur ekki að áhyggjur hvernig myndið kemur út að þú veist þú getur breytt henni. Pældi því. Það er sick. Það er pín sick, sko. Sorry. Nei, það er það. Já. Af því að þú veist, ef ég get bara svona, já, tættu bara myndum er, svo veit ég bara. Að ég er að fara að breyta bara í eitthvað allt annað. Ég er bara að breyta henni í það sem mér líkar. Alltaf eru sér einhvern veginn að breyta myndinu þetta með einhverju liti og hvernig. En það er ekki sambarilegt. Þegar að breyta þér. Við talum að breyta þér. Sett á sig duckface. Já, maður getur örgulega sett á sig tennur, en það brós líka, sko. Þetta er orðið eitthvað rugl, sko. Þetta er orðið eitthvað bull, sko. Það er svo að fokki fyndi, svona, ég segi eitthvað svona TikTok, það sem að það eru svona vinkonur, það eru með mynda svona tömingin, svo segir mér að ég var með myndað mér þér og ég myndi posta, senda þeir myndina og bara má í póstinni og ég var svona búin að stækka enni á þetta. Svo eru vinkurinn og svo er þetta bara að bota fokkur í gangi með enni á mér. Ég er eitthvað öðruvísið, bara neini, hvað meinar þið? Já, bara eitthvað. En svo ljóttinn samt, svo fokk ég fyndið. Já, þetta er alveg fyndið, sko. En hérna. En ekki póstaði. Nei, neini. En svo sá ég líka, við samum daginn að það komið, þú veist, svona app sem að breyti líkamanum í myndböndum. Myndböndum? Já. Það er sturlað. Það er hræði mig. Er eitthvað rétt sem við sjáum, eða þú veist? Nei, er það nokku? Ég myndi að bara bíómyndir, þeir eru orðinlega lungu búin að vera með þessa tækni, sko. Já, en það var að tala um það, var ekki að tala um í Transformers, það var eitt meiri pening í að eitt þetta líkamann og Megan Fox heldur en í bílana. Er ekki skrítið að hún hætti með þér? Nei, núlega. Æ, ég myndi það galið. Styrla, sko. Já. Maður þess átt að segja ekki á þessi hægt. Nei. Hjálp. Já, þetta er svolítið svona auka umræði sem við tökum með það. En það er gaman að taka þetta fyrir samt og bara líka, ég held við þurfum öll, viðst, ég þarf alveg inn á milli og bara, ég held allir þurfa inn á milli, bara svona áminningu. Mm-hmm. Bara svona hafðu þið, þú veist, allt sem sérneitunni taktu með svona pinch of salt, skilur. Já, með fyrirvara. Með fyrirvara, það hugsaði bara svona, þú veist. En sástuðið hann daginn, þá setti Kylie eitthvað að we need to chill with the filters, eitthvað. Alltaf með bara baby, angel babyface sem bara breytir öll andlitinu.
sem að, þú veist, líka með hana filter hana Angel Babyface eða whatever skilur sem hún ert eins og brattstúka já. Engin lítur út, vel út með þetta nema hún! Hún lúkar actually bara eins og sé ekki filter, fattar við mm-hmm. en við setjum þetta á okkur, þá lúkar við bara eins og sé gemur en það fór svo fyndi á, þú veist, ég stið mjög mikið að hún ætla að minga filter hana mm-hmm. það bara svo fyndi að hún setja þetta skilu að hún skilu segja þetta ok, þú byrjaði já, þetta já, einmitt, you're the reason joke. En það bara svo fyndi, já, ég mjög samt til að sjá meira unfiltered já, ég líka, sko, ég mjög til að hún var eitthvað hann, að engi filter, ég bara svona girl, you're mm-hmm. gorgeous, sko já gorgeous, sko það að ég rá nýra filter, sko nobody needs it, en nei. En þú veist, það bara galið að hún bara, já, angel babyface já Hann er fyrst að líka bræði. Já, hann er fyrst að gegja hún að stasi, ég bara queen, svo þitt. Ég bara svona, alveg að því að líka bara augunni verða bara huge og... Já, bara eins og brattstúka. Bara alveg blá eða mm-hmm. alveg græn, mann í hvernig þess. Það galið. Ég var alveg oft eitthvað svona, sé stasi, set eitthvað, ég svona ætla að pröfa hann og ég bara, what the já, hell? Þetta var skrítið, sko. Já. Og mér myndir finna svo skrýta postis í stóri þegar væri bara svona, fólk væri bara svona, hva? Já, svo Já, bara setja aldrei inn neitt annað en þetta. Mm-hmm. Það ástæðan einhverju, ég er svona að reyna að venja mig á filterum mm-hmm. og ég posta eiginlega mjög sjaldan með svona Instagram filtera lengur. Já. Mér finnst það svo geggja að því að það, þannig ekki svona háði, því maður var alveg háði. Já, já, 100%. Já. Var alltaf með eitthvað svona... Smooth eitthvað. En þess, það ekkert að því, ég ekki segja það. Nei, nei. Að maður sé ekki þessar filtera sem eru bara stækka varna, stækka augun og mm-hmm. kynbeinin og þannig. Mm-hmm. Það svona addicting, en leið þú ert með eitthvað litafilter eða eitthvað smá smoothfilter. Já, mér, það alltaf annað, sko. Það ekki alltaf að breyta þér, skilur við. En þetta bara eins og veist, snabbt að byrja þetta. Já, veist, með beautyfilterinn. Með beautyfilterinn. Hjálpi okkur, sko. Þú veist, það var líka bara að tala að lítalækna voru bara, þú veist, það var bara brjálega að gera hjá að því fólk kom bara eitthvað, ég vil vera, þú veist, þessi, þetta versjón af sjálfur mér. Gerði andliti svona mjórra og einhvern veginn já, nefið og stækkaði varirnar og augun smá og smá lifti eða, veist, og man, fólk var bara veist, mynd, taka myndra sér með þessum filter og en bara maður, posta Já, maður samt sá alltaf að það væri þessi alltaf, filter sko. Alltaf. En fólk var bara shameless að posta myndu með að eða svona nota þetta alveg eitthvað skilju Já, já Vá, ok, maður þessi filter, hann var svo smá blátónar Já, svo blátónar, já Guð mm-hmm. Svo fyndi Snaftið byrjaði hann leik Ég held að sko byrja náttúrulega með doggyfildurinn. Doggyfildurinn? Já, hann hundatungan. Já. True. Og ég mástu þegar var bara svona, fólk bara svona tali í stóri, bara get eðlilegt og alltaf bara með þennan fildur og alltaf bara tunga bara. Og komur svo hljóð. Já. Og tætti það af. Já. Já, og fólk var kannski bara svona, já, í dag var ég að kaupa mér hérna þennan maskara. Og ég var eitthvað svona, ok. Og líka fólk líka postað því á Instagram. Já. Bara, Já, og takk ég fyrir þræðin. Vá, enn skriði. Já, steikt. Já. Þetta var góð, góð uppeyja. Já, smá uppeyja. Takk fyrir að hlusta á okkur. Takk fyrir að hlusta á okkur sjáumst í næsta bætti. Sjáumst í næsta bætti.